Ko ka'aru porãitépe, Ñandejára ñanderovasáva peteĩ omoho'ysãmie ñandéve ko ára. Che korasõ hory ahechávo ko'ápe mburuvichakuéra oúva ñanemoirũ ko ára guasuetépe, omyakãva ñane Ñane Ateneo de Lengua y Cultura Guarani róga ha'éva sãmbyhyhára guasu, karai pavẽ tembikuaajára Doctor David Galeano ha hembireko ijykerete. Avei omoirũ chupe che angirũ ha che irũ Ateneo pegua ha'éva Doña Porfiria ha katu ko tetãvore Cordillera-pe omoakãva avei Ateneo de Lengua y Cultura Guarani oresãmbyhýva ha'éva hína tembikuaajára Sabina Ovelar. Avy'aiterei peime haguére orendive. Avei tuicha mba'e chéve ahecha peteĩ kuña pyapy mbarete ha'éva peteĩ mburuvicha pavẽ ore vallegua, Diputada Nacional, Abogada Graciela Aguilera akóinte oremoirũva ohecharamóva ore rembiapo. Ha ijykerete avei Abogada Luz María Meza, avei oĩva tetãvore Cordillera-pe amandajehára ramo, concejal departamental, ha akóinte avei he'íva néi Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Oúva avei ñanemoirũ tetãvore Cordillera sãmbyhyha rérape peteĩ pytyvõhára katupyry ha'éva Ingeniero Néstor Fabián Delgadillo, aguyje avei reime haguére orendive ko árape. Karai concejal municipal amandajehára ko táva Eusebio Ayala pegua, ha'éva don Eleuterio Céspedes aguyje avei akóinte oipytyvõre ore mbo'ehaópe. Tekombo'e ñangarekohára, supervisor educativo, Mbo'ekuaahára Blas Antonio Usain, reimére orendive, rovy'aiterei ha rome'ẽ ndéve ore aguyje. Avei, sãmbyhyharakuéra akóinte roñomoirũva ko ore távape, ko'ápe jaguereko hína peteĩ mbo'ehao tetãgua, Hérava hína Profesor Andrés Aguirre sãmbyhyhára, mbo'ekuaahára Luis Rojas, aguyje akóinte oremoirũ. Avei, angirũ, mbo'ekuaahára Gustavo Velázquez omyakãva peteĩ mbo'ehao tetãygua'ỹva oñeipytyvõva itupãrekóva ha'éva Inmaculada Escuela Parroquial, Aguyje eimére avei orendive. Sãmbyhyhára peteĩ mbo'ehao omoñepyrũ va'ekue mbo'ehao ñepyrũrã ko tava'enda tetãvore Cordillera-pe, heta hapykuere porãma oguerekóva kuña katupyry mbo'ekuaahára Olga Mercedes Ojeda de Areco, aguyje avei reimére orendive. Oĩ avei atyha. Ha'éva Sportivo Barrereño myakãhára peteĩ tuichavéva club deportivo ha'éva ore tavaygua, ha'e hendota hína ojejuhu avei ñande apytépe karai Adrián Alonso rome'ẽte aguyje avei reimére orendive. Ha karai intendente hasykatu ko árape ha katu ou omoha'angávo chupe ajépa isy ha itúva don Néstor Giménez ha hembireko. Rome'ẽ peẽme avei ore aguyje ijojaha'ỹva peimére orendive, pembotuicháre ko tembiapo oikóva ko ára. Ha katu che remimbo'ekuéra ojajáiva ko'ápe arandu ha porãme. Ame'ẽ peẽme che aguyjevete ñaimére ko'ápe ikatu hag̃uáicha Ñakorona he'iháicha ñane ñe'ẽtépe ñane rembiapo jajapova'ekue heta ára pukukue ha hogayguakuéra peteĩteĩme, sy, túva, ko'ápe oĩ hína tembireko, ména, memby, lopi ha opaiteichagua ñane irũ ñanemoirũva ko árape ombotuicháva ko mba'e ojehupytýva. Jahechakuaa ajépa pe irundy ary, cuatro años. Heta upéva jajepytaso ha añetehápe jaipo'o hag̃ua pe. repykue rykuere, upéva heta jaiko. Ha che amomba'e aikuaa che remimbo'ekuéra jerovu con orgullo upéva pehupyty hague. Ha avei ame'ẽ peẽme che aguyjetaite ikatu pejeroviáre Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníre. Che mbo'eharakuéra chemoirũva akóinte ko'ápe oĩva hína Mbo'ehára Reinaldo Andrés Melgarejo Cristaldo, avei mbo'erekokuaahára Diego Diarte Añasco ha mbo'erekokuaahára Andrea Mariela Giménez ha oĩ katu ndaikatúiva oúkuri ko árape oĩ ñanendive chupekuéra peteĩ techakuaa poravopyre hese'ỹkuéra che avei ndaikatúi jaikuaaháicha ndaikatúi jajapo ñaneaño heta mba'e. Ha katu ko ore rogaguasu Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme akóinte roñekarama ojopóre ha apañuãi ndaipóri ore apytépe roñoipytyvõ rupi, ha upévare ha'e osẽ heta tembiapokue ko árape oñeme'ẽtava hína umi tapicha oreipytyvõ va'ekuépe. Oĩ hína oñe'ẽva tetãvore Cordillera-re, upéva rome'ẽse hína pe Gobernación de la Cordillera-pe peteĩ pytyvõhára ramo ore rembiapo rapykuere, ikatu hag̃uáicha oipytyvõ avei ambue tapichápe. Ha umi sãmbyhyharakuéra oipytyvõ va'ekue ore remimbo'ekuérape oipeka térã ojeporeka hag̃ua hikuái, ojapo hag̃ua hikuái pe investigación científica ñahenóiva chupe, ombyatývo pe tembiasa ojapóva peteĩteĩnte, taha'e mbo'ehao, taha'e tasyo, tasyo ha'e hína centro de salud. Ha'e, ha'e avei atyha, clubes, heta, heta tembiapokuéva roguereko ko ore mbo'ehaópe oñe'ẽva peteĩteĩ ñande táva ha ñako'ág̃a katu rojepysovéma tetãvore Cordillera ryepýpe. Upévare ajépa che añeñandu porãiterei ahecháre che remimbo'ekuéra omog̃uahẽ hikuái hu'ãme hembiapokuéra ha'ekuéra iñeha'ã rupive. Ha péva avy'a peime haguére orendive ñamomba'e, ñamomba'e oñondivepa. Jahecha hína ku ñane ko mohu'ã ko ára ko ary pegua héra ko kuña ogueraha ko kuñakarai Escolástica Barrios de Gil ha'e va'ekue peteĩ kuña karai pavẽ oguereko va'ekue pe akãreñóime peteĩ mba'e ituichaiterei mba'éva oipytyvõhávo pe ñane retãguápe ñorairõ guasúpe omoakã va'ekue amandajépe, asamblea, ikatu hag̃uáicha ombyaty umi itajyre jeguaka, joyas, ha'e upéicha oipytyvõ hag̃ua ñane retãyguápe ha ñande kuña Paraguái ha kuimba'e Paraguái nañandejojahái katuetei jajuhu ndaiporihápe jepe jajuhuva'erã ñañeipytyvõ hag̃ua ha péva ñandéve ñanemoha'anga ha ñandekuaauka Paraguaiguaha.